بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ИбрахӀима дийцар дӀахьош дара вай, ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман юкъера араваьлла, цаьрца царна кхин цхьанна а агӀор гӀуллакх ца хиллачул тӀаьхьа, царна шен ма-хуьллу даӀват а дина, шега далаш долу бахьанаш а дина, царна юкъера араваьлла, шен хӀусамнана а эцна, шен вешин кӀант ЛутӀ а эцна, араваьлла, вайна ма-хаъара, цуьнца иман диллинарг цу хенахь ЛутӀ хилла, и ЛутӀ а цунна, вай ма-аллара, цуьнца царна доьшуш, цо шегахь долуш долу Ӏилма дӀалуш, цуьнца къахьоьгуш хилла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа элчалла доссийна цунна а, и шен къоманна, и юкъахь Ӏаш хилла къомаца, цаьрца даӀват дина цо. Иза вай дуьйцур ду. Амма вайна тахана лууш дерг, и цо хӀижрат дина цул тӀаьхьа ша волчуьра. ХӀижрат дина, иза Иракехь хилла боху, иза дуьххьара шен къоман юкъахь. Иракехь цхьаболчара Хьарранехь хилла боху, тайп-тайпана ду цигахь дийцарш, иза цо шен хӀусамнана а эцна, Шаме дӀавахана-кх иза. Шаме дӀавахана иза, Палестина, цу Сирия лаьаш цу юкъахь, Шам цигахь ю-кх. ТӀаккха и цига дехьаваьлла иза, цаьрца царна кхин цхьанна а агӀор гӀуллакх ца хилла. И ша оцу Шамехь Ӏаш волчу юкъанна Мисре вахар нисделла-кх цунна шен хӀусамнаний царний. Мисре вахар нисделла цунна, Мисра Египет ю-кх Ӏарбо маттахь. ТӀаккха и Египте ваха нисделла, и Египте чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа оцуьра паччахьо хьалаьцна-кх иза, Египте паччахьо хьалаьцна и шен хӀусамнаний царний. ТӀаккха и паччахь чӀогӀа боьха хилла боху цу хенахь хилла йолу паччахь, зударий чӀогӀа дукха безаш хилла боху цунна. И тӀаккха и ИбрахӀиман хӀусамнана чӀогӀа хаза хилла боху. Иза инзаре чӀогӀа хаза хилла боху, иза тера-мера доцуш. ТӀаккха иза цунна дӀа тӀедеъна-кх хабар. Цунна бӀаьргаш дӀа тӀедеъна цунна хабар, иштта хьайнех ву чу веана. Керла саг ву, амма вай махка чу веана, тӀаккха цуьнан царна инзаре хаза зуда ю аьлла. И тӀаккха и хабар дӀатоьхча, цо иза хьалаца хьавалаве аьлла, ший хьалаьцна хьадалийна ши. Хьадалийна, тӀаккха дуьххьара ИбрахӀима царна къамел дина цо, тӀаккха ИбрахӀимса шен царна ега, мила ю хьоьца царна ега аьлла, цо шен йиша ю аьлла иза. Шен йиша ю аьлла иза, цо ИбрахӀимса иза цуьнгара и зулам далара предполагать деш, ИбрахӀимса уже тӀевахале аьлла хилла Сарига. Цо яра хьайнех хьан мила ву аьлла хаттахь, хьайн ваша ву алалахь аьлла. Вай шиъ бен кху дуьнен тӀехь, кху латтана тӀехь бусулба а дац, вай шин буьттуниг аьшпаш хир бац, хьан шен ваша бусулба ваша ву алалахь аьлла, бусулба ваша ву аьлла подразумевать деш, сайн ваша ву алалахь аьлла цо цуьнга. И тӀаккха Ӏеламнаха цу хенахь дуьнен тӀехь бусулба нах ца хилла боху, тӀаккха цхьаболчара оцу латтана тӀехь ца хилла боху. То есть Египтехь бусулба саг хилла вац боху. ТӀаккха цхьаболчара цу хенахь ЛутӀ хилла Шамехь, ши царна йолуш йолу тобанна царна. А окху Египтехь цхьа а бусулба саг хилла. Цундела цо аьлларг, вай шиъ кху латтана тӀехь вай шиъ доцург бусулба цхьа а вац аьлла, иза ду боху цо аьлларг. ТӀаккха и ИбрахӀимса и шен йиша ю аьлла, тӀаккха хьаяли аьлла, паччахь хьаялийна, и цуьнан царна, Сари царна хилла долу дийцар а вай Бухари, Муслим чохь, Къуръан чохь дац иза, Бухари, Муслим чохь деана, хьадис чохь догӀуш ду иза, иза Сарина тӀекховда гӀиртина, тӀекховда гӀиртича Сарано дуьӀа дина, дуьӀа дина, сийлахьчу АллахӀ Дала куьг сацдина цунна. Сацдина, меттах ца даккхалаш, куьг заьӀап даьлла-кх цунна, куьг заьӀап даьлла, заьӀап даьлча, цо шена, ахь шена дуьӀа дина, шен куьг заьӀап даьккхина, шен юхадерзаде аьлла, ша юха ца ерзадахь, ша юьйр ю хьо аьлла. И тӀаккха Дала, юха Саро ламаз эццал, суннат ламаз дина, аьлла деана-кх цу хьадискахь, юха а цо дуьӀа дина: «Я АллахӀ, яра ас, масалан, ас вийна бохург ду-кх яра». Цо заьӀап ваьлла иза, и шен куьг заьӀап даьллачул тӀаьхьа кхин а дӀа тӀекховда гӀиртина боху и цунна. И цул тӀаьхьа Сара дун кхин а чӀогӀа дуьӀа дина, и пел-мел долу дегӀ сецна хилла боху цунна. И саца а сецна, са даккхалаш ца хилла боху цунна. Хар-хар дан волавелла хилла боху иза. ТӀаккха хар-хар дан волавелла, иза уже леш санна хьалха хилла-кх цунна, мел долу дегӀ дӀалаьцна-кх цунна. ТӀаккха цунна иза шайтӀан болх бу моьттина оцу паччахьна. ТӀаккха цо аьлла: «Хьо бозбуунчалла лелош, хьо опасный саг ю, хьан шен дегӀ хьан юхадерзаде», аьлла, Ӏайха дӀа саца ма дарра аьлла. И цул тӀаьхьа цо иза валар кхера а елла, дуьӀа дина боху цо. «Я АллахӀ, ас вийна бохуш дуьйцур ду», аьлла, кхара со е мега аьлла, цо цунна юха дуьӀа дина, юха меттах ваьлла, иза дӀахецна цунна дегӀ, юха тӀегӀуьртина иза цунна. ТӀаккха цо цунна юха а дуьӀа дина, юха а хьалаьцна, иштта кхоуза дина цо иза. Кхоуза динчул тӀаьхьа, и кхоалгӀа уже ша кхин цунна илла-билла йисте ма ца вахавеллехьа, цо хьо шайтӀа ду аьлла цуьнга. Хьо шайтӀа ду, хьо хьадаьллинарг шайтӀа ду, дӀаяккха, дӀаяхийта аьлла. ДӀаяхийта, цунна кхин яр санна хаза товш йолу сага, ша болх беш товш яц чохь, цунна чохь болх бан лай а ло цунна, дӀаяхийта аьлла, подарок аьлла дӀаяхийтина цо иза. И совгӀат делла, дӀаяхийтина, Сарата дӀахецна тӀаккха, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам царна ИбрахӀимас хеттича, хӀун хилира хьан аьлла, хеттича, шен вовшах кхеттачул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала и боьха кафир генаваьккхира шех аьлла цо. ТӀаккха цо дина долу дуьӀа деана, оцу Бухари, Муслим чуьра риваятехь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, оцу Сарату дина долу дуьӀа деана, я АллахӀ аьлла. Я АллахӀ, хьуна хаа ма хаьа, кху дуьнен тӀехь со бен бусулба саг йоций, ас хьан элчанца иман ма диллинера, сайн дегӀ ма лардинера. Я АллахӀ, оха боьхачу кафирах ларъе ша аьлла боху цо. И АллахӀ Дала цуьнан дуьӀан жоп делла, цунна карамат дина цунна. Иза элча а йоцушехьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн ма хаари, дикачу нахана, шен герга болчу нахана, шеца юкъаметтиг дика йолчу нахана, шена тӀе болх беш болчу нахана сийлахь волчу АллахӀ Дала ца хила йиш йолуш дерг хӀоттадо. ТӀаккха и караматаш хӀоттайо, цундела Саратин сийлахь волчу АллахӀ Дала караматца и кафир генаваьккхина, и паччахьа, и Миср керахь йолуш волу паччахь кхеравина цо. Кхера а велла иза, цо иза Ӏаддитина дӀахецна цо иза. Цунна а зе ца дина цо, ИбрахӀимана а зе ца дина цо. Ткъа ИбрахӀима, ца хӀунда аьлла цо иза йиша хӀунда ю аьлла, цхьаболчара хоьтту, ша цӀийнан да ву аьлча, хӀун разница яра цигахь цуьнан? Зуда ю аьлча, иштта а, вуьшта а иза, масалан, иза цунна тӀекховда гӀоьртар хилча, сан зуда ю аьлча, сан йиша ю аьлча, хӀун разница? ИбрахӀимас динарг кӀезго зе хила йиш йолуш долу хӀума ду боху. ХӀунда аьлча цо сан зуда ю алахьа, цӀийнан да вуьйш хилла боху цо, зуда хьайоккхучу хенахь. ТӀаккха, масалан, иштта цхьа вообще ирча ма дуй иза, масалан, цӀийнан да ву а волуш зудчунна тӀекховда. И цундела цӀийнан да ву аьлча вуьйш хилла боху цо. И цундела цо шен ваша ву ала аьлла, ваша хилча, цо мел кӀезга а кхунна цхьа зе дийр дац, тӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала, амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Сара дӀайигача, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан хьадисехь ма-дарри, ламазе дӀахӀоьттина дуьӀа деш хилла боху, и чоьгӀанаш дуьйна дӀа. Ламазе дӀахӀоьттина дуьӀа деш хилла, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала ИбрахӀима сий лардина, ИбрахӀима дуьӀан жоп делла, ткъа Сарати сий лардина сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шена тӀе болх беш болу лай биц ца буьту. И вайна гойту оха дийцарш, мел долу дийцарш вай дӀахьовсича, ИбрахӀиман тӀе ца Ӏотталаш хӀумма диса а дисний те аьлла. Цунна децани, дас чуьра араваьккхина иза дуьххьара. Цул тӀаьхьа къомано махкара ваьккхина иза. Цул тӀаьхьа шен хӀусамнанна тӀехь испытание хилла цунна. Цул тӀаьхьа ИсмаӀилан тӀехь испытание хилла цунна, цунна урс хьакха аьлла. И цунна кӀант, зуда, да, мел долу хӀума шен дегӀа тӀехь испытание хилла цунна, цӀер юкъа кхуьссина иза. И тӀаккха тӀе мел Ӏоттадала йиш йолуш долу хӀума тӀе Ӏоттаделла хилла ИбрахӀимна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Байтул-Маъмур йолччохь букъ тӀехь тоьхна Ӏаш ву иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала доккха совгӀат делла цунна, и сийлахь волчу АллахӀ Дала къематде тӀе даллалца, Къуръан чохьа, и уггар деза жайни чохьа цунна дийцарш дитина, цунна дуьӀанаш дитина. Цунна дуьӀанаш ду Къуръан чохь дуккха а деана, цунна дийцарш ду. Цундела иштта тӀаккха и дийцар хилла цунна Мисрехь. ТӀаккха и бахьана, хӀунда далийна иза Ӏелимашна и хӀума? И мел дерг и ХӀаджар ИбрахӀимна ялар бахьана иза хилла. Ткъа Сарата хьаделла беркат ду иза, и ХӀаджар ялар бахьана иза ду, уггар хьалха. Тамам? Цул тӀаьхьа и ХӀаджар хьаэцна дӀадоьдуша, Саратан шен цӀийнан дех къа а хетта, ша бер хуьлуш ма яц аьлла цо. Ша жима йолчу дуьйна бер хуьлуш ца хилла Сарат. Аслунгахь бер хуьлуш хилла яц иза. ИбрахӀим бер хуьлуш хилла, амма Сарат бер хуьлуш ца хилла. ТӀаккха шен цӀийнан дех къа а хетта, делахь бер хир дацара тӀехь кху шинна аьлла, цо цунна совгӀатана дӀаелла боху и ХӀаджар. То есть цо шен цӀийнан ден дӀаелла ю иза совгӀатана. И цул тӀаьхьа, и жима хан ма яьллехьа, берах хила бер дина цо. ХӀаджаро бер дина. И бер динчул тӀаьхьа ИбрахӀиман чӀогӀа хазахетта хилла, чӀогӀа Ӏехавала хилла ИбрахӀима цунах. Инзаре хазахетта, дог дуьзна, тӀаккха ша къанвеллачу дийнахь Дала шена бер делла, хӀинца ца хила долла, хазахетта хилла боху цунна. ТӀаккха эцу меттехьа Сарата заревновать дина. Шен хӀинца ца хила дерг гучудаьлла цунна, тӀаккха ИбрахӀиман хазахетар, ИбрахӀиман дог гина цунна, ИбрахӀиман самукъадалар гина, эцу меттехь заревновать дина цо, и цул тӀаьхьа уже хьагучудаьлла доладелла-кх и Саратан тӀехь. ТӀаккха эцу меттехь яра и бахьана ду боху иза ИбрахӀима, И Саратах и гена яккхархьама, цунна хьалха иза ца хилийта дуй, цунна мер кӀелахь иза ца хилийта, гена а яьккхина, гена хилча атта хир ма дуй, царна хьан гуш ца хилча шена иза. И цундела гена яккха вахана хилла бо и Макки. Мекка эцна, и бахьана, и мел ду, и хьадоладалар дийцар, и Сарат и хьадола. Саратан совгӀат елла, и совгӀат еллачу тӀехь цо цунна дӀаелла, иза дӀаеллачу тӀехь цо цунна баьрдина, и баьрдинчул тӀаьхьа и Саратах гена яккха вахана иза Макки. И цу тӀера хьакхаьчча, и цо КаӀбат яр, и цигахь сацар, и мел дерг а цигара дӀадолалуш ду. Цундела, тӀаккха, цул тӀаьхьа иза и Макки дӀавахана, Хьаджар эцна, и ши кӀант эцна, Макки дӀа а вахана, и цигахьа цхьа а адам долуш меттиг ца хилла, и цӀенна эрна аре хилла иза. Дала шена амар дина меттехь сеца иза. Дала цигахь, меттехь, хьайнех меттиг ю, цу меттехь саца, цигахьа Ӏадбита хьайн доьзал аьлла. Дала амар дина хилла боху цунна, и Дала Къуръан чохьа хьаха а дина иза: «ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع», аьлла. Ас сайн доьзал Ӏадбити хьуна, я Рабби, ас сайн доьзал Ӏадбити хьуна цхьа а адам доцучу меттехь, я цхьа дӀайийна хӀума йоцучу меттехьа, عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. ТӀаккха цу дуьххьара дина долу дуьӀаг хьовсийша: «ربنا ليقيموا الصلاة». Я АллахӀ, ламаз дечарах бе уьш аьлла. Уггар хьалха цо дина долу шен доьзална дуьӀа дина цо. Я АллахӀ, ламаз дӀахӀоттадечарах бе уьш аьлла. «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». Я АллахӀ, нехан дегнаша тӀедерзаде ахь царна. Царна ризкъ хир долуш, цунах бахьана а долуша, хӀунда аьлча «وارزقهم», аьлли цо, «من الثمرات لعلهم يشكرون». И цул тӀаьхьа, я АллахӀ, ризкъанах са баха ахь уьш, «لعلهم يشكرون». И боккъала Делах кхераш болчу наха шена ризкъанехь шаьш совдевлча, АллахӀна шукар до боху. И тӀа Делах кхераш волу сагана ризкъ садаларх новкъа ца хуьлу, новкъарло ца хуьлу цунна. Цо шукар чӀогӀа дар доцург. Цо АллахӀана шукар деш, цунах закат дӀало, нахана пайда бу, бусалбачу нахана сагӀа ло, цундела Делах кхераш волу сагана ризкъанах пайда бен хӀума а ца хуьлу. И цундела ИбрахӀима дуьххьара дехнарг ламазехь чӀагӀбе аьлла дехна, цо цул тӀаьхьа ризкъанах са баха уьш дехна, хӀунда аьлча царна Ӏе атта хир долуш. И цул тӀаьхьа, вайн ма-хаъара, и дийцар хилла, ХӀаджари дийцар ду, иза оцу метте Ӏадда а йитина, иза дӀа а вахана, цунна яа хӀума а йитина цо, мала хӀума а йитина цо, и меллиг дӀа ма яьллехь, йоӀ-м дӀаяьлла, массо хӀума дӀаяьлла, и цул тӀаьхьа шен кӀант оцу юххе лам йисте вахьа а виллина, Сафа йисте вахьа а виллина, дӀаеда, схьаеда йолаелла-кх иза. Рицкъ лаха йолаелла-кх иза, бахьана дийр ду ша аьлла, хьала а гӀеттина, дӀаедда, оцу Ӏин чу вахьа а юьрсина, оцу Марва тӀе хьалаяьлла боху иза. Хьала а яьлла, дӀасахьаьжна боху, цхьа Ӏама карт ца дина боху, цул тӀаьхьа хьа юхаедда боху иза. Хьа юхаедда, шен кӀант волчу хьаедда иза юха, Сафа тӀе хьалаяьлла боху иза. И кӀантел тӀеха а яьлла, Сафа тӀе хьалаяьлла иза, дӀасахьаьжна боху, иштта, вайн ма-хаъара, ворхӀазза дӀасаедда боху иза. ВорхӀазза дӀасаедда иза. ХӀаджар. И ХӀаджара ворхӀазза дӀасаедда, и кӀанта велхаш Ӏилаш волуш, хьагал мацал велхаш Ӏилаш волуш. Цунна кхин дан хӀума доцуш, цунна дӀаяла шур йоцуш, и тӀа иза и кӀанта Сафа йистехь Ӏаш хилла. Вайн ма-хаъара, и Замзам, и колодец, хӀинца цуьнга Сафа йистехь ю. Сафан жима хьан сема ваьлла. То есть Марва тӀехь и герго ю Сафан. Сафани, оцу КаӀбани жима цу юкъахь, ца мела цу юкъахь нисло-кх иза. ТӀаккха и оцу меттехьа цхьа а кхин хӀума карош ца хилла, цунна дӀа йоцуш, хьа йоцуш, оцу меттехь сийлахьчу АллахӀ Дала малайк вахьа а доссийна, малайк вахьа а доссийна, «والفرج مع الكرب», олу-кх Ӏеламнаха, «والعسر يتبعه اليسر». И хьуна испытание, хьуна хало чӀогӀа чӀагӀ мел ло, хьуна аьтту хьан герга йогӀу, тӀаккха и цунаха бала чӀагӀ мел ло, Делан къинхетам хьан йисте богӀу. И оцу меттехь сийлахьчу АллахӀ Дала малайк вахьа а доссийна, цо шен тӀам тоьхна, оцу ИсмаӀилан йисте шен тӀам тоьхна, и Замзам хьаладаьлла. И хьаладаьлла, и цул тӀаьхьа и хи мелла цо, хи мелла кӀантана мала дина цо, и хи дӀаса ца дадийта, хьаллехьина боху цо. Зам, зам бохуш, хьаллехьина боху цо. Зам бохург иштта хьалагулле бохург ду. Цундела зам, зам аьлла цӀе тоьхна цунах. И Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, «رحم الله أم إسماعيل», боху цо. «لو تركت ماء زمزم، أي لم تحوطه، لكانت زمزم عينا معينا», боху цо. Цо иза хьала ца гулдинехь цу меттехьа, татолла хир дара иза Саудият, вай оцу латтана тӀехьа дӀадоьдуш аьлла цо. Цундела цу ХӀаджаро хьалагулдина, дӀа ца дахийта хьалагулдина цунаха, цхьана метте хьалагулделла, иштта цхьа Ӏайн, хӀу цунаха, цхьа колодец санна хӀума хилла-кх цунах. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина иза. И цул тӀаьхьа вайна ма хаъара, и цхьа Ӏарбо, Йемене хьайогӀуш, цхьа Ӏарбо караван хилла хьайогӀуш, Журхум бохуш тайпа хилла иза. И хьабогӀучу хенахь иштта тӀехула хьийзаш, и чӀегӀарш гина царна, хьозанаш гина царна, оцу хи тӀехула хьийзаш, хи долчу меттехь, царна хууш хилла, хи долчу меттехь бен уьш тӀехула хьийза ца хьийзи. ТӀаккха цара аьлла, яра цигахь хила деза, вайна некъ бевзаш бу, кхузахь хи дан а дац, аьлла цара. Амма хьовсур ду вай аьлла, дӀабахана, дӀабахча царна и хи карийна, ХӀаджар карийна, ИсмаӀил карийна цигахь, ткъа оцу меттехь севцца-севцца, ИсмаӀили, ХӀаджари царний договориться а дина, ахь тхуна хи латтадахь, тхо кхузахь Ӏийр дара аьлла, иштта вовшах барт хилла, хи ХӀаджаро дӀа ца делла царна, амма цаьрга молуьйтуш хилла, цо хьаэцийта хилла, и меттехь совца-севцца цунах меттиг хилла цунах, юрт хилла цунах. Юрт хилла, и цул тӀаьхьа ИсмаӀил цу юкъахь воккха хилла, воккха хилла, цу юкъахь Ӏийна, царна юкъера йоӀ ялийна цо, яла йина, и цуьнан царна Ӏаш хилла, и цунах Ӏарбо, цу хенахь дуьйна Ӏарбо хилла ИсмаӀилах. И цул хьалха уьш Ӏарбой лоруш хилла бац, ИбрахӀим уьш Ӏарбой лоруш хилла бац. ИсмаӀил Ӏарабун мустаӀраб ву иза. Ӏарабун мустаӀраб бохург хӀун ду? Ӏарбо ву иза, аслунга Ӏарбо хилла воцуш волу. ХӀунда аьлча Журхум Ӏарбой ма буй? ТӀаккха Журхум Ӏарбой бу, и тӀаккха церан Ӏарбой зуда а ялийна цо, и церан мотт Ӏамийна цо, и царна юкъа хьалакхиъна, и цу хенахь дуьйна Ӏарбо хилла. И цул тӀаьхьа Ӏаваьлларг уже мелларг Ӏарбо лоруш. И цунах и Ӏарабул Ӏариба а хуьлу, Ӏарабул мустаӀраба а хуьлу. Ӏарабул Ӏариба уьш Йеменера берш бу, аслунгахь шен хьал дуьйна Ӏарбо хилла болу. А ерш, и хӀинца, масала, Хьиджазехь берш, Мединатехь, Меккехь берш, уьш ИсмаӀилан тӀаьхье ю, иза Ӏарабу мустаӀраба олу цара. И тӀаккха тӀебаьхкина Ӏарбо эр ду-кх вай, или и Ӏарбалло тӀеэцнарг бохург ду-кх иза. И цунах, и цул тӀаьхьа, и цо хӀусамнана ялийна, цул тӀаьхьа оцу юкъана, и цо ялийначул тӀаьхьа, ИбрахӀим ван веана цунна зерате. ИбрахӀим ван веана цунна зерате веанчул тӀаьхьа, цо цуьнга хатта а хаьттина, мичахь ву хьан цӀийнда аьлла, важа рицкъ даккха араваьлла хилла, араваьлча, цо шен цӀийнда арахь ву, рицкъ даккха вахана ву аьлла, цо шу хьал муха ду аьлла хаьттича, цо шайн хьал чӀогӀа тиша а ду, шайн хьале а хӀума а яц, къел ю шайгахь аьлла, жаловаться дан йолаелла, зуда жаловаться дан йолаелча, цо аьлла-кх, хьайн цӀийнда чу вогӀахь, цуьнга шен гура хийца алалахь аьлла. Шен неӀаран гура юй, неӀаран гура хийца алалахь аьлла цо. Иза зуда ца кхетта цунах, амма ИсмаӀил кхетта цунах, цо аьлла долу дашах. ТӀаккха хьан чу ма веана, иштта мила цхьа а веара ве, цхьа хаза воккха саг веанера, иштта цхьа хаза маж йолуш, яхь-сипат долуш, иштта хӀун бара цо, иштта хьал муха ду бохура ша, иштта элира, хӀун элира цо, хӀун весет дира цо аьлча, иштта хьан гура хийца бара хьоьга аьлча, дика ду, хьайн дӀайилий, дӀа цӀа вогӀу, йитина йогӀу элира боху цо цуьнга. И цунах, и дӀа цӀа яхийтина, цул тӀаьхьа кхин зуда ялийна, цо кхин зуда яьлча, иштта юха веана, зерате веача, иштта иза хаттарш хаьттина, ца хаьттинчул тӀаьхьа, вукхо, алхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду шаьш, яа а ю, мала а ю, массо а хӀума а ду шайн аьлла, шайн хьаланна шукар дина, иштта аьлча цо, дӀаалалахьа хьайн цӀийндега, хьайн неӀаран гура дӀачӀагӀбе алалахь аьлла, весет дитина цо. И цул тӀаьхьа ИсмаӀил цо аьллачух кхетта шен зудчунна иза реза вуй. Иштта иза дийцарш хилла цигахьа, цул тӀаьхьа, и цул тӀаьхьа кхоалгӀа веана, иза кхоалгӀа велча ИсмаӀил карийна цунна. КхоалгӀа веача ИсмаӀил карийна цунна, иштта цӀийнда вай дай кӀант гӀовшах ма кхеттари. ГӀовшах дуккха а хан яьлча, газ дуккха а хан яьлча, гӀовшах кхетча муха хуьлу аьлла-кх Делан Элчано. Иштта гӀовшах кхийтира и шиъ аьлла. Вай мара вуьллина, хан, и шиъ гина а ца хилла и шиъ. Жима волча, Аллаху аӀлам, иза масаза веана хилла ца хаьа, амма и шиъ аслунгахь иза цуьнца Ӏийна вац, я иза цунна гина а вац, тӀаккха и дуьххьара гина хилла-кх цунна и цигахь. Цунна мел хан ю цигахь, ну, ИсмаӀил жима саг хилла-кх цигахь цу хенахь. ТӀаккха и оцу меттехь кхоалгӀа веанчул тӀаьхьа дӀааьлла-кх цо ИсмаӀилга. ДӀааьлла цо шена сийлахь волчу АллахӀ Дала дина долу амар дӀааьлла цуьнга, хӀинца вай, как бы, цхьана новый уровень чу даӀватана шега дина долу хаам а, шега дина долу амар а дӀакхайкхина ИбрахӀимас цуьнга, цо аьлла-кх шега сийлахь волчу АллахӀ Дала кхузахь цӀено хьалде аьлла шега. Наха Ӏибадат дийр долуш, наха хьаьж дийр долуш, нах хьаэхар болуш, и цул тӀаьхьа иза хьал ма диннехь дӀакхайкхаде аьлла, амар дина-кх цуьнга, дӀакхайкхаде нахана юкъахь хьаьж дӀакхайкхаде, и мел волу адам массо а дуьнен тӀера хьадогӀур дерш цхьа лам тӀе хьала а ваьлла дӀакхайкхина хилла боху цо. Массо а цаьрга хьаьжжий хьадаьхкар кхойкхуш аьлла, и массарна дӀахеза хилла боху дуьнен тӀехь болчу нахана. И цо хеттана, я АллахӀ, ша дӀа ма кхойкхур дара, хьанна дӀахезар ду иза? Ахьа дӀакхайкха, дӀахазар ша шена тӀе лоцу хьуна аьлла, АллахӀ Дала дӀакхайкхина, цо дӀакхайкхича, оха дуьнен тӀехь мел долу адамна хеза хилла боху. Цу хенахь дуьйна дахьа хьаьж дӀадоладелла ду. Цул тӀаьхьа ИбрахӀимса, и цундела вайна хьалха а элира иза цхьана хьехамехьа, и и хьаджана Ӏамалш ИбрахӀима доьзал, ИбрахӀим шен хилла йолу Ӏамалш, Ӏамалш ю аьлла. И цигахь ши ракаӀат суннат ламаз дар, и Сафа вал Марва юкъахь дӀасаийдар, и ша мел дага а ИбрахӀима доьзална, АллахӀ Дала цара уьш муьтӀахь хиларна, сийлахьчу АллахӀ Дала церан Ӏамалш а вайна йитина. Цундела Дала хьахдина: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا». И цу шмо цхьаьний хьалдина ду и цӀено. Цхьаьний хьалдина ду, ИбрахӀимс кибичка юттуш хилла, вукхо дӀакховдош хилла, тӀаккха и цу шмо и цӀено дечу хенахь дуьӀа деш хьалийна, и КаӀбат хьалийна цу шмо, тӀаккха Ӏеламнаха ма-аллара, дуьххьара цу хенахь хьалийна ю боху иза, цул хьалха цхьаболчара хилла ю боху, хилла яц иза, къовсам бу цу тӀехь, амма дуьххьара хьалийнарг ИбрахӀим ву-кх иза, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо дуьӀа деш: «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم». И цу хенахь дина ду боху цо дуьӀа, Делан элча Мухьаммад ворсийта аьлла. И цо дина долу дуьӀанна Делан элча Мухьаммад ворсаца царна Дала жоп делла боху цо. И цо вийцина волу элча кхузахьа, «يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب», царна тӀе ахь доссийна долу аяташ вахьа доьшур долуша, царна Къуръан Ӏама а дийр долуша, суннат Ӏама а дийр долуш волу элча вайта ахь шен бохуша, ИбрахӀима дина долу дуьӀанна сийлахьчу АллахӀ Дала жоп делла цунна, и Мухьаммад ворсийта царна. И цунаха ИбрахӀима дуьӀа ду ша аьлла-кх Делан элча Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала беркат дина цунна, цунна дуьӀанна жоп делла сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха вай ма-аллара, хьаьж дан и цӀено дина вала ма ваьллехь, и цу тӀехьа цӀено дечу хенахь, и хӀинца болуш болу тӀулг буй цигахьа, Макъам ИбрахӀим олу цунах, ИбрахӀим леттина меттиг. И тӀулг тӀехь лаьтташ хилла боху и цо хьалдачу хенахь КаӀбат. И тӀулга цу тӀе меттах волуш ца хилла, и тӀулга, масалан, окху кибичка вахьа юьллу, и тӀулг меттах болуш хилла. Цо юха кибичка вахьа юьллу, юха тӀулг меттах, иштта цуьнан царна лелаш хилла-кх и тӀулг, цу тӀе меттах волуш лелаш ца хилла и ша. Цунна цхьа опаловка муха хир ю хӀинца? Иштта опаловка санна хилла-кх и цо, иштта хьал мел йоьду, хьал айлаш хилла и тӀулг. И цуьнан царна лелаш хилла-кх и тӀулга, иза хьадискахь деана Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сийлахьчу АллахӀ Дала цунна белла тӀулг хилла иза, цо иза хьалечу хенахь цунна гӀо дина-кх цо. И хьал лекха ма ю и КаӀбат, инзаре лекха хьал ма ю иза. И тӀаккха цунаха ИбрахӀимса оцу тӀулг тӀехь лаьтташ волуша хьалийна боху иза. И цунаха и тӀулга Дала вайна сохранить бина, цунна ИбрахӀима ши ког иштта чу бахана, юкъахь лар йолуша, хӀинца а КаӀбат йистехьа лаьтташ бу и тӀулг. ТӀаккха и цул тӀаьхьа сийлахьчу АллахӀ Дала эцу меттехьа ИбрахӀимана кхин цхьа испытание ло къавеллачу дийнахьа, хӀинццалц вай ма-аллара, массо а тайпана хи нисъелла испытаниша, кхин а чӀогӀа, царел а чӀогӀа йолуш испытание ло Дала, чӀогӀа зийна иза шен кӀантехь. И кӀант хилла а ваьлла, уже цунна накъост волуш, цуьнан царна дӀагӀуьттина лаьтташ волуш, цуьнан царна КаӀбат еш, и цунна уже хилла ваьлла, цунна уже даг чу иза чу вежачу хенахьа, и цунна даг чохь цунна безам чӀагӀбеллачу хенахь АллахӀ Дала амар дина цунна, «إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى», аьлла-кх цо. Шена гӀан гина, гӀенахьа ас хьуна урс хьокхуша, хӀун аьлла хета хьуна аьлла, ИсмаӀилига дагаваьлла-кх иза. ТӀаккха и цу хенахь «أرى في المنام» боху хӀун ду, шена гӀенахь гина боху, вахью ду боху ду иза. Элчанашна гуш долу гӀан вахьйи ма дай, и Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьюнах дакъа ду аьлла, гӀан гар. И элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа адаман юкъахь дуьсуш долу, АллахӀа царна йолуш юкъаметтиг гӀан бен дац аьлла цо. То есть иза дуьсуш ду нахана юкъахьа, амма элчан хьокъехьа вахьйи ду иза. Цунна цхьа гӀенахь цхьа хӀума гиний, иза уже цунна тӀедоьжна ду. И цунаха цо шена гӀенахь гина, ас хьуна урс хьокхуш аьлла, аьлла ИбрахӀимс. И цул тӀаьхьа ИсмаӀилса, вайна хьалха дийцира Нухьи кӀанто аьлла долу шен дега къамел. Со лам тӀе дӀагӀур ву, ас сан болх бийр бу, хьайн са ма гатде аьлла, шен дена Ӏесваьлла иза. Кхузгахьа, окху дийцаргахьа, муьтӀахь волуш волу кӀант гойту вайна Дала. Хьалха Ӏесваьлларг гойтира вайна, тӀаккха Ӏесъелла зударий бийцара вай, хӀинца окхунна зуда муьтӀахь хилла, мел цӀена хилла а гойту вайна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна елла йолу карамат гойту вайна. Кхузахьа и кӀанта а цунна муха муьтӀахь хилла гойту вайна, и «قال يا أبت افعل ما تؤمر» аьлла-кх цо, хьайна луъург де аьлла. Хьайга де аьлларг де, сийлахьчу АллахӀ Дала хьайна амар диннарг де, со ахь аьллачунна тӀаьхьа вон аьлла-кх цо, «ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Со собарехь карор ву хьуна Дала мукъалахь аьлла. И цунаха ИсмаӀила муьтӀахь хилла, дикачу кӀентан масал гойтина ИсмаӀило ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам. И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала: «فلما أسلما», «فلما أسلما» боху, шиммо ший и муьтӀахь хилла. АллахӀан ший и муьтӀахь хилла. Урс хьакха дезаш волу ерий, урс хьакхийта дезаш волу важий, ший и муьтӀахь хилла, цу шиммо иза, цо иза цхьана агӀонна тӀе вахьа ма виллинехьа, «وتله للجبين» боху цо. Цхьаболчара агӀонна тӀе вахьа виллина хилла боху, цхьаболчара букъ тӀе вахьа виллина хилла боху, иза корта ирахберзийна шена ца гайта. ТӀаккха иза муха а хиллехь а, ма вайна лууш дерг хӀун ду, иза ший и муьтӀахь хилла, урс ира а дина, дӀа а вахана, урс ира а дина, хьа а веана, и цунна тӀе вахьа а хайна, и урс вахьа хьокхучу меттехь сийлахьчу АллахӀ Дала кхайкхам бина цуьнга. Кхайкхам бина: «وناديناه أن يا إبراهيم», аьлла. Кхайкхам бира шаьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга: «Я ИбрахӀим», аьлла. Саца хьайна аьлла. Саца хьайна, أن قد صدقت الرؤيا, ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдина хьуна. Хьан гӀан кхочуш хилла хьуна боху, ахь хьайна тӀедоьжна долу вахьйи кхочушдина хьуна боху ду иза. Кхочуш хилла хьуна, ахьа хьайна дина долу амра кхочушдина хьуна, и сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнгара, АллахӀана лууш дац ИбрахӀимигара цӀий Ӏанадайта. Шен кӀант вейта а лууш дац АллахӀана. АллахӀана лууш дерг хьо муьтӀахь хилар ду. И хьо муьтӀахь хилар ду, хьо мел кийча ву АллахӀана муьтӀахь хилар хьаьжна иза. ИбрахӀима зийна цо, и мел кийча ву хьажа. Цуьнан кӀант зийна цо, ИбрахӀим зийна цо. И цундела цуьнан, ИбрахӀимигахьа цхьа а цхьа йист йоцуш подчинение гина-кх цунна. Вообще безграничное подчинение. И цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вазвина иза: «إنا كذلك نجزي المحسنين», аьлла. Иза мухьсин ву аьлла, шаьш иштта дика бекхам бо шаьш шена муьтӀахь болуш болу лайшна аьлла: «إن هذا لهو البلاء المبين», аьлла, билгалдаьккхина АллахӀ Дала ша цунна эцу меттехь елла йолу испытание, бакъволу чӀогӀа испытание яра аьлла. Иза адаманна нисъяла йиш йолуш йолчарах уггар чӀогӀа испытание ю боху, шен сиха хьаваьлла волу сага, цо иза, масалан, иза хӀаллаквар. Иза муьлхха ахь дега дӀахаттахь, ахь кӀантана хӀума ца хилийта, хьайна хӀума хилийтар дара ахь аьлла, цо ахь цуьнга хеттича, цо ойла а ца еш эр ду, шена зен хилийтар дара ша аьлла. Цундела шен сиха хьаваьлла долу адама АллахӀ Дала зийна иза уггар хала долуш долу хӀуманца. Цхьа а зийна а вац иштта. Цхьа а зийна а вац иштта. То есть цхьанна элчанга я цхьанна адамига амар дина дац хьайн бер де аьлла. Хьайн бер де, Ӏайха хьайн бер де аьлла, цхьанна дега амар дина дац ИбрахӀимига бен. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вазвина иза: «وفديناه بذبح عظيم», боху Дала, шаьш цунна урс хьакха кхин хӀума яхьийтира шаьш, боху Дала, иза ذبح عظيم аьлла, хьахдина Дала, инзаре чӀогӀа хӀума яхьийтира шаьш цунна. Ӏелимаш наха кхузахь зибхьа, кхузахь цо бахьийтина берг боккха ка бу боху. Боккха ка бу боху, Дала цунна боссийна хилларг цу хенахь. Урс хьакха кийча, ИсмаӀил нисдехьа, Ӏилша ка карийна-кх цунна, и цундела, цул тӀаьхьа и цо оцу кан урс хьаькхна. И кан урс хьаькхна сийлахьчу АллахӀ Дала цу хенахь дуьйна дахьа суннат дина иза, хьаьж дина ваьллачул тӀаьхьа сийлахьчу АллахӀана жоп луша, цуьнан амрана жоп луша, бусулбачу наха урс хьокху, цӀий Ӏанадо цара. «وتركنا عليه في الآخرين، سلام على إبراهيم». ТӀаккха цундела сийлахьчу АллахӀ Дала ша цунна дийцар сацадира боху, цунна дийцар сацадира, доккха салам-маршалла ду ИбрахӀиман аьлла. И сийлахьчу АллахӀ Дала кхаъ баьккхина цунна, и ИсмаӀила вита а витина, цунна ИсмаӀила цул тӀаьхьа цуьнца цхьаьна дӀавахана цунна болх дӀахьош. ТӀаккха ИсмаӀила вай ма хаъара элча хилла ву, тӀаккха Дала غلام حليم аьлла кхаъ баьккхина хилла ву иза ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалим бохург цхьа кӀеда-мерза хьикмат долуш волу саг ву иза, Хьалим, дагана кӀеда волуш волу. ТӀаккха, амма Исхьакъаха Дала غلام عليم аьлла. Ӏилма долуш, шегахь Ӏилма долуш аьлла, ша кхаъ боккху хьуна, иза сийлахьчу АллахӀ Дала Саратин синтем баша, и цунна шайна, масалан, цхьа хӀума дагахь хӀума ца дисийта, цунна, масалан, кхунна вала а велла, шена ца велла аьлла, и цунна дог цӀена хилар, иза АллахӀна дукха езаш хилар, АллахӀ Дала берделла-кх цунна. И берделла вайна ма хаъара иза бер хуьлуш ца хилла, тӀаккха и сийлахьчу АллахӀ Дала Лут пайхамар къам хӀаллакдан даьхкина долу малайкаш дуй, цара кхаъ баьккхина-кх цунна. Исхьакъ хир ву хьуна аьлла. Цу юкъахь цхьа 15 шо хан ю боху. ИсмаӀилний Исхьакъний юкъахь. Вай ма билгал ма далла, ИсмаӀил воккха ву, Исхьакъ жима ву. ТӀаккха оцу цу тӀехь цхьаболчарна юкъахь разногласие ю, жуьгташа аслунгахьа ИсмаӀил воккха ву боху, тӀаккха и урс хьаькхнарг ИсмаӀил ву боху. Вай Исхьакъ ву боху. Иштта шайн вега ву боху, царна как бы цхьа гордиться дан хӀума ду иза, шайн вега ву бохуш. И Таврат чохь, хӀинца долуш долу Таврат чохьа, цо вахьавиллинарг Исхьакъ ву аьлла деана ду. Амма вайна ма хаъара, вай дин чохьа деанарг, вайна далил ду, вайн дин ду, тӀаккха и АллахӀ Дала Делан элчанна матта тӀехьа хьан хаам бина, Къуръан чохь цӀе ца яьккхина, урс хьаькхнарг мила ву аьлла. Амма дийцар юкъахь хьан вогӀуш ИсмаӀил ву, ИсмаӀил. Цул тӀаьхьа и и цхьа муха олу цунах, переход ю, и переход да Ӏеламнаха цхьанна а агӀора Ӏарбу маттахь ца йогӀу боху иза. Исхьакъан тӀе сразу дехьа волийла дац боху, хьан вуьйцуш ИсмаӀил ву, цул тӀаьхьа рас аьлла, вахьа виллинарг Исхьакъ хуьлуш иштта хуьлийла дац боху. Цундела дукхах болу Ӏеламнаха, вай умматехь болуш болу Ӏеламнаха аьлларг иза ИсмаӀил хилар ду. ТӀаккха и вай ма-аллари, и Лут пайхамара хӀаллакдан даьхкина долу малайкаша тӀедеача цигахь а деана дийцар ду Къуръан чохь, вайн ма-хаъара шина-кхаа метте хьахдина, цо, فجاء بعجل سمين أو حنيذ аьлла, шина меттехь шина деана ду-кх иза. И цу ИбрахӀимца дӀаведда вахана, вай хьалха дийцира иза, ИбрахӀим чӀогӀа комаьрша хилла аьлла, дуьххьара хӀокху дуьнен тӀехь хьаша тӀелаьцнарг ИбрахӀим ву элира вай. ТӀаккха и ИбрахӀимца хьаша тӀелацар муха хила деза гойтан вахана, дӀа а иккхана, кхерзана, хӀун олу цунах, мел йолу старгӀехь схьавеана иза. Цхьа бежин дахьаш схьавеана иза. И дерстина бежин, кхерзина дерстина бежин дахьаш схьавеана иза. Цунна мел комаьршалла гойту хьуна схьавеана, масала, массехь хиллехь а уьш, Аллаху аӀлам, малайк, маса малайк хилла ца хаьа, амма уьш дукха ца хилла, уьш цо цаьрга дӀакховдийна, дӀакховдийча хьаший болуш санна тӀелаьцна цо уьш, тӀелаьцча уьш шайн йоӀаман тӀекхочуш ма ца гиннехь кхеравелла-кх ИбрахӀим царах. Кхеравелла цхьаболчара уьш шена цхьа зе дан баьхкина нах бу моьттуш кхеравелла боху уьш. Масалан, цхьа вариш балехь, цхьа ве баьхкина ба, цхьа ограбить баьхкина балехь, иштта бу моьттуш кхеравелла. Цхьаболчара иза малайкаш дуй хиъна кхеравелла хилла боху иза. Цхьа хӀума дахьаш баьхкина бу хьуна уьш аьлла. И цунаха иза муха делахь, кхера ма кхера, тхо хьуна кхаъ бахьаш баьхкина бу, хьан бохуш хьуна кхаъ бахьаша, юха и Лут къам хӀаллакдан баьхкина бу тхо. Иза оха кӀелхьара воккхур ву, цунна хӀусамнана йоцург аьлла-кх цара, амма хьуна кхаъ бу хьуна Исхьакъа, царна кхаъ боккху хьуна Исхьакъам, и хӀусамнана Сарат лаьтташ хилла бац, царна тӀегӀуьттина лаьтташ хилла бу. Царна хьашал дина, йоӀам хьаийна, йистагӀа яьлла лаьтташ хилла иза. И цо цецъяьлла, ша-шена цхьаболчара, ша-шена коьрта хӀума тоьхна боху, цхьаболчара мохь тоьхна боху, цхьаболчара ца езаш елаелла боху. Цара аьллачух, дац, аш хӀун дуьйцу, дуьйцу аьлла. Цкъа цкъа берах ца хуьлуш, сан хӀун бер хир ду къанеллачу дийнахь аьлла. И цо иза аьлча, хьайн са ма гатде аьлла-кх цо. И сийлахьчу АллахӀ Дала дина амр ду, цул а даккхий хӀуманаш дина АллахӀ Дала. И цунаха эцу меттехь кхаъ баьккхина Исхьакъ. Цул тӀаьхьа хьуна кхаъ баьккхина ца Ӏаша, ومن وراء إسحاق يعقوب аьлла цара. Исхьакъ-м вуьйцур вац, Исхьакъ кхин а тӀаьхьенах, кхин а цхьа элча хир ву, цуьнан цӀе Якъуб хир ю аьлла цара. Иза шин элчаца кхаъ баьккхина цара Саратин. И сийлахьчу АллахӀ Дала Саратана, Сарат дукха езаш, цунна дог цӀена хиларна, сийлахьчу АллахӀ Дала цунна делла совгӀат ду боху. Цхьа Ӏеламнаха далил лоцу окху аятан тӀехьа, хӀусамнанна, чохь йолуш йолу хӀусамнана муха хила еза гойтина боху Сару кхузахь. Мичахь ду и далил? Иза ИбрахӀимца дӀаиккхина вахана кхерзина жижиг хьадеана. И мичара даьлла кхерзина жижиг боху Ӏеламнаха? ДӀаиккхина хьавеана, ваха а вахана, урс хьаькхина, иза е а йийна, уьш-м дӀабийшина хир ма бу оццул хан, мел кӀеза 3-4 сахьт хан ма иза. Цо и дӀаиккхина Дала Къуръан чохь сиха дина боху цо иза. فجاء, فجاء боху цо. И сиха хьавеара боху иза кхерзина жижиг дахьаш. Ӏеламнаха кхузахь далил лаьцна чохь болуш болу зударий, сагатдеш хила беза, тӀе хьаша веача царна бан амал хила безаш бу боху церан массо а хенахь. И цундела зудчо сагаттар тӀевеана волу хьашанна бан амал хилар, цо сагаттар иза цунна дика хилар ду боху Ӏеламнаха. Иза дика зуда хилар ду боху. И цундела, масалан, цхьаболу зударий сагатто, масалан, саг чу веача, цхьа рас аьлла дӀаяла хӀума езар шена чохь, масалан, цхьа кечйина лаьтташ хӀума езар шена, я, масалан, цхьа массо а хенахь цхьа муьлхха хьалаяккхина, сиха йоӀ ма йийша йолуш йолу хӀума езар шена бахар, иза зуда дика хилар бахьана ду. И Ӏеламнаха окху ИбрахӀимца дина долу хӀуманехьа далил лаьцна, иза цунна зудчо кечйина хилла аьлла. Цо кечйина яц иза. Цо ша кечйина яц, иза цунна зудчо кечйина хилла, иза цундела иза кийча йолу дела дӀа а иккхина сиха хьавеана иза. И цунаха иза юха а тӀаккха Сарата дика зуда хилар гойту окху оцу дийцаро. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа Дала хаам боккху ИбрахӀимца аьлларг: «الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق», аьлла, хастам бина-кх цо сийлахьчу АллахӀана. Шега иза хаам баьккхича, хастам бу-кх сийлахьчу АллахӀана, ша къавеллачу дийнахь шена ИсмаӀил а, Исхьакъ а велла волу аьлла: «إن ربي لسميع الدعاء», аьлла. Ша деш волу дуьхьана сийлахьчу АллахӀ Дала хезаш ма ву, шен дуьхьана жоп луш ма ву аьлла, ИбрахӀимца хаставина АллахӀ шена, шен бераш деллачул тӀаьхьа къанвеллачу дийнахь. Цундела вайга сийлахьчу АллахӀ Дала хаам бина, вукху дийцаро гойту вайна: «ملة أبيكم إبراهيم». ИбрахӀиман дин дӀахьо аша аьлла. ИбрахӀиман дин дахьо аша, Делан элчаниг аьлла, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Цуьнан дин дахьолахь аьлла, вайна кхунна дийцарш гойту иза, и муха къонах хилла. И муха къонах хилла, сийлахьчу АллахӀ Дала цунна делла хилла долла и испытаниша, иза чекх муха ваьлла а гойту, и цхьана меттехьа шена ала хӀума ца дитина цо. Массо а хӀуманна шена тӀеӀоттаделла долу, мел долу хӀума цхьа уггар лекхачу агӀор, цӀеначу агӀор чекхдеккхина цо, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала хаставина, иза ваза а вина, и АллахӀ Дала и аяташ делла цунна. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала деана долу доӀанах доӀа ду Къуръан чохь: حتى إذا بلغ أشده بلغ 40 سنة. Вай хьалха хьахдира и аят Суратул Ахькъаф шинахь деана яра. Шинахь деана яра, цхьаъ ИсмаӀилс аьлла, цхьаъ Сулайманс аьлларг деана, важа яра цхьаболу Ӏеламнаха Абу-Бакр Сиддикъс аьлла ду элира вай, цхьаболчара ИбрахӀимс аьлла ду доӀа ду боху яра. Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цунаха, яра а деана цо: رب أوزعني أن أشكر نعمتك, аьлла, я АллахӀ, хастам, суна хьайн шукар дан аьтто бехьа шен аьлла, ахь шена делла долу доьзал тӀехьа, ахь суна делла долу Ӏибадат тӀехьа, хьо реза волуш Ӏибадат тӀехьа аьлла, хастам бина ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и цундела и доккха ниӀмат хилара, и бер цӀена доккха ниӀмат хилара, сийлахьчу ИбрахӀимса чӀогӀа къахьегна царна доӀа дан гӀерташ. Цо хӀун аьлла: رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام, аьлла цо. Я АллахӀ, сан бераша а, со а жӀарашах гена даха, аьлла цо. Цул тӀаьхьа: رب هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين, аьлла цо. Я АллахӀ, суна сайн бӀаьрг бузуш доьзал лон шена, хӀусамнана а лон шена, аьлла цо. И сайн хӀусамнанигара, сайн берашигара бӀаьрг бузбе сан боху ду иза. И цунаха чӀогӀа доӀа дина ИбрахӀимса, Ӏалайхиссалату вассалам, шен берашна массо а хенахь, وجعلها كلمة باقية في عقبه, боху Дала. И باقية في عقبه, ла илахӀа иллаллахӀ ду цигахь дуьйцуш дерг. И цо и тавхьид шен берашна дӀаделла боху цо. И дӀаделла, и массо а хенахь цара дӀахьур долуш, царна весет дина хилла боху цо шен берашна. И цундела АллахӀ Дала цуьнан берашна юкъахьа элчанаш бина, муваххьидаш бина, шена муьтӀахь болуш болу, АллахӀна муьтӀахь болуш болу нах бина. И цундела кхин а доӀа дуккха а ИбрахӀима дина долу, шен доьзална дина долу доӀанаш дуккха а ду. Цул тӀаьхьа رب اجعلني من مقيمي الصلاة ومن ذريتي, аьлла. Я АллахӀ, со хьайн ламаз латточарах ве ахь, сан доьзал а бе ахьа хьайн ламаз латточарах, аьлла, тхан доӀан жоп ло, аьлла, аьлла. Цундела Дала гойту уггар дика весетчун дена а, нанна а долуш долу весет шен беран доӀа дар ду. Шен беран доӀа дар ду, шен беран дика дерг дехар ду, шен беран тӀехь къахьегар ду. ТӀаккха и шен бер тесна ца дитар, и цунна, масалан, вай хӀинца лор болу зудариш, вай вежариш, вайн го, шен беран шен дага мел деанарг дӀа олу цо. И Делан элчано: «لا تدعوا على أولادكم», аьлла. Ма де шайн доӀа, берашна дуьхьал доӀа ма де, «فتوافقوا ساعة الإجابة فتقع», аьлла цо. И аш деш долу доӀа, масала, АллахӀ неӀарш, къинхетам неӀарш хьайиллинчу хенахь аш деш хилахьа, тӀедужур ду шуна и неӀалт аьлла аш деш долу беран. И цундела шайн берашна дуьхьала доӀа ма де аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта вай окху ИбрахӀима дийцарша дуккха а дита дитан вай ерша дийца йиш йолуша, тӀаккха дийцача дуккха а ду ерша, амма кху тӀехьа вай тоам бийр бу ИбрахӀима дийцара дуккха а хан дӀа а ийца цо вайгара, амма и ца дийцича, ца хьахдича йиш йоцуш долу хӀуманаш вай хьахдина, кху тӀехь вай ИбрахӀима дийцар тӀехь са тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.